Tua ahih manin ah na na lungkia vet kei un ah, zing ciang zaizai a ding hi hang e. La zong maw, tuni a pa naw la dan in ah la zong kihong lai ding maw. Tu-in ah nuam tai ci-in ah hong suak le hang. I 12 le a pam hi leh i vekpi khuadak ah ngelngel kha leng i vekpi bei kha ding hi ciang maw. Tu-in ah ci phot ni in ah, a masa in ah hehpihna tawh thum li khawng in ah i lai maw, lai hawmsak un ah, kum bei ma ballpen zong maw, kum bei ma ding in ah. Ai ve, ei sung a laidal zong maw, a laidal zong hawmsak un ah. Hih bangah i hawm zel kum li kum nga pata in ah lawhcinna tampi tak mu kha ahih manin ah, a zom toto suak lai hang in ah, sagih ciang na na gelh in a nuai-ah na behlap nop uh om leh na na behlap un ah, 2022 kum a ding in ah Pasian tungah na nget nop deuh teng na na gelh in ah, a lai-ip tungah na min gelh in ah, den ciang in ah nang mahmah in ah apna nei ding hi teh, i vekpi in apna nei ding hang a, tua pen lai-ip pen ei inntek a ciahpih ding hi pah hi maw. Hi in ah kuaman hong etsak lo ding hi, nang le Pasian bekin thei ding hi cih tua kigen kik phapha hang ei. Tuni tak a hong kikhawm kha lote zong na puak nop leh na na puak le uh cin aw, at nuam om leh maw, zing ciang zong maban zom thei ding hi hang. Lai, ahi zong tua laidal zong na na puak le uh cin maw. Na na at pah ziahziah vo. 2022 kum a ding in ah na lunggulh phatdiak, Pasian tungah upna tawh i nget nop phatdiakte na na at ziahziah un ah. Nungak tangvalte ahi zongin ah nupi papi a kuamah peuh na na gelh ziahziah vo. Ngah nai lote in na khut uh na na lam un ah maw. Bang e. Na ngah ding maw. Ok. Live zong na na hawm vo. A kisam nuam lai uh hia? Live maw? Live. Na na gelh vo, na na gelh vo. Hi maw? Live a kisam na? Live a om khin maw? Hih bangah i gelh tektek in ah bang hiam cih leh, mai kum kum bei tak ciangin ah hong kik leng, aw Pasian in ah kum thak dawn ni zan in ah ka thungetna bangteng hong dawng a, bangteng dawng nai lo hiam cih en, i lungsim bek tawh ciamteh kha lehang mangngilh kha ding ahih manin ah kiciamteh zo lo, phawk kik nawn lo kha ding ahih manin ah lai-ah i gelhna i gelh tangtangna hangin tua hi cih tua kiphawk thaksak nuam ing ei. Tua ahih manin ah dena i gen mah bangin kuaman hong muhsak lo hi. Nang le Pasian bekin thei hi. Tua ahih manin i lunggulhna bangbang lai-ah gelh ding hi hang. Man na hiam? Na kem pah bo, na kem. A tungah na min uh na hamtang uh hia? Na man uh lua tangvalte nih bangin ah ballpen hong kaihkhop kiksak ve bo maw, ballpen. Baby Jesus teng tangzang ve ua. Ya. He, papite a taitai sangin a tangvalte. Ballpen. A kikawm na. Na kaikhawm. Na min uh na hamtang un aw. Midang a khawng tawh kigawm khawm kha leh hoih lo ding manin ah. Den ciangin a thunget khopna ah ngen khawm pah ding hi hang. Man nai lo mah deuh maw? Minute 3 sungin i man ta diam? Na man uh leh na ballpen uh na na lamto uh na maw, ya khangthakte na hong kaikhawm hen a. Ngak lai nungei, ngak lai nungei. I lunggulh penpen kyat 7. A val zong kingah. 4 le 5 khawng cian lai hang ei, kingak lai ni. Nung lamah tangvalte man ta na ua? Man ta maw? A mante na ballpen uh na na khai vo, na na lamto vo. Ballpen na na kaikhopsak vo le khangthakte na. Lungdam a ngei, lungdam a ngei. Hih lamah, hih lamah ballpen kilamto ei, pai lai vo. Hih lamah kaikhawm lele vo leh. Ai le, i khawlbawl phot diam, i nai paipai ta ciang maw? Sabuai tung khana koihsak le luna. Ai le tangvalte na tutna teu na tu kik bawl maw? A zo nai lote na na zom mai una. Tuni tak New Year's Eve ni-in ah bang thu gen ding ka hiam cin thu ka nget leh Pasian in ah, give thanks in everything. Give thanks in everything. Na khempeuh ah lungdamna ko un, na lungdam un ci-in ah Thessalonica masa a lian 5 neu 18. Hih Lai Siangtho tau a Topa in hong pia hi. အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့သည် ထိုသို့ကျင့်စေခြင်းငှာ ယေရှုခရစ်၌ ဘုရားသခင် အလိုတော်ရှိ၏။ Ci. Na khempeuh ah Pasian hehpihna, ama hehpihna, lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh tua bangin ah i gamtat nadingin Jesu Khrih sungah Pasian in a deih ahi hi ci-in ah mukhia hi hang. Hih sung munah bang hiam cih leh give thanks in everything. Ahih kei leh give thanks in all circumstances cih ciangin ah give thanks for everything hi lo. In everything na ci se hi. Greek lai-ah pen en osua hi-in ah, Mang lai leh in ci tektek hi. Kawl lai-ah nai na ci-in, na khempeuh ah, for everything hi leh a beisa i tuahkhak thu hangin ah lungdamna ko un ci hi lo-in ah, na khempeuh sungah, na khempeuh ah lungdamna ko un ci hi mawk hi. 2019 panin ah 2020 dong, 21 bei dong en pak le hang, i COVID-19 en le hang, leitung bup ah natna tuni ciang dong veng nai lo, fourth wave a toh lina. I le ngai tampi takin hong nusia, leitung bup tam, leitung bup ah mun tuamtuam ah hih thu minthang mahmah in, Pasian kam ngai dah lo-in ah zong hih thu bekbek, hih thu bekbek hi-in ah kining phial ta. Ahi zongin bang hun ciang Topa in hih leitung panin ah hong vengsak ding hiam cih kithei lo. Bek tham lo-in ah mailam ah damdam a hong veng ding maw, suk semsem ding maw cih zong kithei lo hi. COVID-19 hangin ah a diakdiak ei Khristiante i biakpiak dan tampi tak hong kilaih in ah, i upna hong test, hong sitna ciang zong om hi. Muhdan tuamtuam om in, sandan tuamtuam om in, nidanga i zak ngei loh, nidanga i muh ngei loh, i zat ngei loh, Zoom cih khawng bang pen siam citak a kisiam ahi ve tun Zoom. Zoom meeting. A group a group a lawmta pawlkhat bang Zoom ah kiho in ah leitung kiu li. Nidang ah leitung mun khat panin a mun khat ah thu kiza ding, kimu ding cihte pawl bang Lai Siangtho sungah kigen, koi bang kimu thei ding, tuipi gal khat ah koici kimu ding cih pen Zoom khawng, live i ci a, live i ci a zong mah tawh. Tua pan a pen tun kitel sitset hi mawk hi ve. Ua, Kawlgam a khamtung a om a suaktung naupangte in ah hih i YouTube tungtawn ahi zong, i social media tungtawn ahi zong pen Mangpau khawng siam citak a siam mah tawh lamdang mahmah hi. Leitung khun luanzia khan citak a khang in ah. I Covid om kei hen a, Zoom om kei hen a hileh tu laitak a dinmun pen hih leitungah en a kituak kha nai lo ding, i theihkhak nai lo ding pawlkhat zong om hi. Kei bang pawlpi mite tungah kong gen khit loh Zoom meeting bang kah thei zel in ah, Kawlgam khawng tu laitak a makaite, thuneite pawlkhat tawh bang Zoom khawng kimu thei zel in ah, Pasian deihna khat om hi in ci-in ah thu ngetsak, thu ngetsak thei. Zoom om kei mawk leh Kawlgam a ciah didi in ah tua dan kimuh theih nading zong om lo kha ding. Ka cihnopna, na hong kilamdang in, na hong kikhel in, hong kilamdang in ah thu tuamtuamte tuni ciang dong kizom to, hong kizom to hi. A beisa 2021 kum sung tawntung den in ah tua dan tua dan in ah kong paukhelh, kong cihkhelh om leh kitelsiam ni, Jesu min tawh kimaisak ni, kum lui a kinusia, tuate nusia ni ci ahi zongin ah, Upa Pau Nawl bangin la kik thei leng maw ci ngeungau, khitui bang to luan kei ni mah tawh. Ngeungau kei. Tangka mong in na i leh pei ding a kithawi mah tawh. Ai a, a kileh pei thei a, kileh pei thei lo, kileh pei thei lo. Tua leh bangmah hi zong tua a kileh pei thei nawn lo hunte, a kila kik thei nawn lo hunte, i pausate kidok kik thei nawn lo, i gamtatsate kila kik thei lo. Tua pen kum lui ah i nusia nuam zong, i nusia nuam kei zong, kum thak ah i tonpih nuam phial zong a, 2021 cih pen leitung bei dong ah om kik nawn lo ding. Tua hi leh bangbang hi zong hih Lai Siangtho in ah, give thanks in everything. Na khempeuh Pasian tung lungdam ko ding ci. 2021 ta leh tua kum sungin a gentehna in ah, nupa kal khawng kici giapgiap kha, kitawng giapgiap kha, deih lo pen in kikhen dekdek liang cih khawng i om khak leh zong lungdam ko ding hi ci mawk hi tu. Bang hang hiam cih leh mailam ah i nupa kal i cidam zawk semsem nading zong na na hi thei hi. Ahih kei leh mi nupa kal khawng vaitom a om tak ciang Pasian in tua munah hong zang nuam ahih manin hong sinsak, hong tat zong na hi thei hi. A beisa kum sungin ah i tate khawng ei lamet bang, ei thuhih bang, ei pattah bangin ah hong piang lo kha thei a. I lung zong mang kha ding hi, zong mangte pau le give up kha ding hi ve. Aw, bang ci lawmlawm hiam, keima ta mah hiam ci zong ngaihsun kha ding hi. Bangbang ahi zongin ah lungdam na ko in. Lungdam na ko in, sawltak Paul in ci. Tua pen en a hang pen tawmtawm i theih zong om in cin, i theih nai lo zong om in cin. Ahi hangin ah tua i tuahkhak thu haksatnate hangin ah i hamphat zawkna le Pasian deihna khat peuh ahi zawkna i theih khit tak ciang lungdam kiko thei panin ah, tua hong kilat ma-in ah lungdam koh ding haksa mahmah hi, mihing hihna pan. 2021 kum in ah mi khawng i gensiat khak leh, mi khawng i ko khak leh, mi khawng i hawmthawhna, i tate, i sanggamte, i zi, i pasal, i lawm i gual, i hawmthawh, i paukhaknate kidok kik thei lo. Ahi hang lungdam ko limlim ding hi mai hi. Bang hang? Na khempeuh ah ci hi ve. Thu khempeuh ah a yaya naih ci ahih manin a vekpi a pa hi mawk hi ve. Lungdam ko in ci, lungdam ko limlim ding. Tua pen bang hiam cih leh i maingat kumte ah, i maingat hunte ah, i maingat hunte ah i thuak zawh nading khawng Pasian in hong tatkhol na hi thei ei. Mi i sansiam nadinga Pasian in tua dana hong pausak khol, mi khawng hong hawmthawhsak, mi khawng hong mudahsak, hong enkhialsak zong na na hi thei hi. Tua ahih manin ah en a hong pai ding thu en thei lo ahih manin ah, i lungsim i picin semsem nadinga hong, ahi lo lo a mi hong musak phot zezen ci se leng, a Tonzang kam in ah, tua dan khawng na hi thei. Tua ahih manin ah ei i tel loh, ei i tel nai loh thu ahih manin, Pasian kammal in ah lungdam na ko un ci ahih manin ah lungdam ko limlim ding ci hi mawk hi. Te naute, gimna in ah thuak zawhna hong piangsak hi. Gimna in ah thuak zawhna hong piangsak hi. Thuak zawhna in ah i nuntakna hong khelsak in ah, hong tatsak in ah, hong thaksuahsak hi. Tua pen Roma lian 8 a neu 28na bang ni ci hiam cih leh, Pasian in na khempeuh a hoih in ah a bawl hi ci leuleu hi. Den in ah na khempeuh ah lungdam na ko un ci. Tuni sungah Pasian na khempeuh a hoih in ah a bawl, a piansak ahi hi ci leuleu hi. Na khempeuh ci zel ahih ciangin a vekpi mah hi zel hi. Tua ahih manin lungdam ko ding, lungdam ko ding, lungdam ko limlim ding cih pen Pasian i deihna hi. Tua ahih manin na khempeuh a hoih in ah a bawl hi cih tak ciangin ah, a beisa 2021 kum ah i tuahkhak thu, gimna, haksatna, kitot kiselna, beidonna, natna, dongtuahna, guallelhna cih khawngte khempeuh zong pen Pasian a hong tatna, i picin nading a hong bawlna na na hi thei in ah, lam khat panin ah picin nading a hong bawlna pen bang hiam cih leh, amah i sut semsem nading ahi hi. Tua pen ngaihsunsun leng na na hi mawk hi ve. Na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Sawltak Paul in a genna in ah bang hiam cih leh, thu khempeuh ah lungdam na ko un. Tua pen thu khempeuh hangin lungdam na ko un ci hi lo in, thu khempeuh ah hi zen ahi ve. Tua ahih manin haksatna i tuah ciang, gimna i tuah ciang, lungkhamna sinkhamna tuamtuam i tuah ciang, thusia lasia khatpeuh i tuah ciangin ah, tua hun sung mahmah nangawnin zong lungdam a ko zo dingah hong deih hi ve. Hong deih hi ve. Hong deih. 2021 kum in ah i it mahmah i nu i pate hong nusia zong om kha ding hi. I sanggamte hong nusia zong om kha ding hi. I lawm i gual hong nusia zong om kha ding hi. Inn lamah i nusiat i u i nau hong nusia zong om kha ding hi. USA zong gam tuamtuam hong nusia zong om kha ding hi. Tua laitakin ah lungdam kiko zo het lo kha ding ahi ve. Ahi hang sawltak Paul in maw, tua hun sung mahmah in zong ci ei ve. Lungdamna ko in ci mawk. Lungdamna ko in ci mawk. Lungdamna ko in. Na kapkap in a, khakham vei in a, na thumthum in a, na khuadakdak in a, tua piang thute hangin a, kua mawhsak ding ka hiam, kua mawhsiat ding ka hiam ci-in a khuadakdak in ci lo ahi ve. Kei khelhna hiam, ka pasal khelhna hiam, ka zi khelhna hiam, ahih kei leh kua khelhna hiam, hih banga haksatna i tuah, hih banga beidonna i tuah ci-in a na khuadakdak in a, na khui sasa in a, na thumthum in a, na kapkap in a, ci het lo. Na tuahkhak thute hangin a Pasian kiangah thu na ngen in a, na kikoko in a, zong ci lo ahi ve. Na tuahkhak thute hangin lo. Na tuahkhak sung mahmah in zong lungdamna ko in ci. A neu 18na. A neu 16na bang ci hiam cih leh, a tawntungin lungdam un. A neu 17na bang ci, thu ngen niloh un ci. I thunget ding pen tua i tuahkhak thute hang bek a ngen ding hi lo. A piang thute hang ding a ngen ding hi lo. Thunget pen a tawntung a ngen niloh dingin. Lungdam i ko ding pen bang, a tawntung a lungdam ko ding banah, na khempeuh ah lungdam ko ding ci. Te naute, tuni-in i vekpi in a ki-apna nei ding. Khatna, lungdam ko ding hi hang. Lungdam ko ding hi hang. Pasian kammal in ci ahih man lungdam ko ding hi hang. Tu laitak i tel loh, tu laitak i san zawh loh, tu laitak a i ngaihsut zawh loh thu om thei kha mah inteh. Ahi hang Pasian kammal in ci ahih manin ah lungdam ko ding hi hang. Tua hi leh Topa hoihna in ah hong dawn tuah ding hi. Amen. Bang hang hiam, Pasian in na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi ci ahih manin ah, lungdamna ko limlim le hang, a hoih lamin ah i nuntakna Pasian in na hong sem ding hi. I vekpi in dingto ding hi hang, ute naute. 2021 a zo hi ta hi hang. Khatna, lungdam ko ding hi hang, na khempeuh ah lungdam ko ding hi hang, thu khempeuh ah ding, thu khempeuh ah lungdam ko ding hi hang, na laip sungah i gelhte khempeuh zong Topa kiang apna nei ni. I vekpi in ah i suahtakna bangbang, a awng nuam teng awng in, a khut lam nuam teng lam, khukdin nuam teng khukdin, a tu nuamte tu. I suahtakna bangbang in ah Topa tung lungdam ko ding hi hang a, Topa tungah i nget nop bangbang zong ngen ding hi hang. Nang mimal a ding zong ngen in, na zi a ding zong ngen in, na pasal a ding zong ngen in, na innkuanpihte a ding zong ngen in, na tate a, na nu na pate a ding, na nget nop bangbang ngen in, ute naute. Lungdam ko ding zong mangngilh ken. Lungdam ko ding zong mangngilh ken. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah lungdam i ko tawntung ding deih hi. Halleluiah, halleluiah, kong biak Topa Pasian. 2021 kum sung tawntung a ding Topa Pasian aw. Aw, a piangna khempeuhte a ding lungdam kong ko hi. Haksatna, gimna, aw, nan le san le Topa Pasian buaina, aw, thunawngkai tomtomte le ka tuahkhak thute khempeuh hangin ahi zongin, nong piak thuphate hangin ahi zongin, aw, leitungah thupiang thusia lasia tomtomte hang ahi zongin ah, kim le pam ah haksatna thusia lasia tomtomte hang ahi zongin, thupha tomtomte hang ahi zongin, aw, Pa Pasian nopsakna, aw, lungdamna thu tomtomte hang ahi zongin, lungkham sinkhamna tomtomte hangin ahi zongin, beidonna tomtomte, mangbatna tomtomte hang ahi zongin ah, aw, Pa Pasian thu khempeuh a dingin ah, thu khempeuh ah na tungah lungdam kong ko uh hi. A lungdam thei ngiat dingin ah Topa Pasian na mainuai kong kilui uh hi. Aw, Pa Pasian, nang thei lo in ah leitungah a piang khat zong om kei. Nang tawh lo in ah leitungah sia le pha le a piang khat zong om kei Topa. Aw, Topa Pasian, tua ahih manin na tung lungdam kong ko uh hi. Aw, Pa Pasian, lungdam hong ko ngiat ung ei. 2021 kum nuamtakin ah nong zawhpih man lungdam hong ko ung. Aw, ka maingat uh 2022 kum sung tawntungin ah, aw, pawlpi sungah a lian pen pan a neu pen dong Topa nangma hopihna, nangma ompihna, nangma sungah a lungdam zo tawntung ngiat dingin ah thu kong ngen uh hi. Mimal le innkuan sungah nopna deihna hong tungsak ta in. Nangma thu sungah nuamsa ngiat ding. Nupa kal ah damna hong piangsak ta in. Innkuan sungah nopsakna hong piangsak ta in. Pawlpi sungah nopsakna deihna hong piangsak ta in. Khamangthang tampi tak nangma kiangah kong tut zawh kum hong sawksak ngiat ta in. Halleluiah. Topa, tu laitakin pawlpi sungah a dam lo mi tampi tak om kha ding hi hang Topa. Dam siangthona hong pia in. Noptawmna hong tampi tak hong ngahsak kik na hih man ka lung uh dam hi. Dam siangthona thatak teng dim ta in. Aw Pa aw, nuam ung ei. Tuni in ah hih na mainuai ah kong kilui ngiat uh hi. Nangma ompihna, aw, nong ngahsak man lungdam ung. Tuni tak biakpiaknate, nangma hoihnate hong musak ngiat na hih man lungdam ung ei Topa. Leitung ka nuntak sung tawntungin nangma kammal om mah bangin ah, aw, a piangna khempeuh ah, thu khempeuh ah a lungdam zo tawntung ngiat ding. Aw Pa Pasian, a tawntungin lungdam hong ko zo ngiat dingin ah mimal khat ciat hong siam in. Pa Pasian, a lungdam ung ei. Tuni na mainuai hong ki-ap ung. Na mainuai ah lungdam hong ko ngiat ung ei. Aw, lungdam ko biakpiakna, phatna biakpiakna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Nangma deihna bangin thu khempeuh ah a lungdam zo tawntung dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia in. Aw Pa Pasian, ka maingat uh 2022 kum a dingin ah mimal le innkuante a ding, pawlpi a ding lunggulhna tak tawh, aw Pa Pasian, nangma upna muanna tak tawh ka gelh uh lai-ip sungah ka gelh uh thute khempeuh nangman hong pia ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Minthanna, vanglian, ukzawhna khempeuh nang kong pia uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship team teng kahto in ah, kahto in ah. I thunget zom lai ding, i thunget zom lai ding hi hang, thunget zom lai ding hi hang. Na thunget na zawhna khen na zom lai in. Ute naute, lungdam ko kha lo in ah, kum thakte i dawn khak ding. Bang hang hiam cih Topa kammal in a piangna khempeuh ah lungdam na ko un ci hi. Tuni in ah lungdam ko zo ngiat in Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. A nungta Pasian aw, 2021 kum sunga dingin ah Topa Pasian, hih leitung ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin, mimal le innkuan sungah a piangna khempeuh, thu khempeuh a dingin ah lungdam kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, minthanna, vanglian, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. Pa aw, nuam ung ei, 2021 nuam takin ah pawlpi bup in ah cidam ludam mainai maitai takin ah nong zawhpih man lungdam kong ko uh hi. 2022 kum sung tawntung Topa, nangma hoihna tawh a thakin ah hong makai ta in. Aw Pa Pasian, cidam ludam maitai takin ah kum thakte nong muaksak man lungdam ung ei. Aw Pa Pasian, 2022 kum in ah Topa Pasian, nangma ompihna a thakin ah ka muh kum hong suaksak ta in. Aw lungdamna, lungnopna, aw Pa Pasian, daihna, aw kithutuah zawk semsemna le, aw nangma thu sungah nopsak zawk semsemna, nangma nasepna nopsak zawk semsemna, aw pawlpi mimal mahmah zong pung semsem hen ah, aw Pa Pasian, khamangthang tampi tak nangma kiangah kong tunpih zawh semsem kum hong suaksak ngiat ta in. Ka daupai zawk kum hong suaksak ta in. Ka nopsak zawk kum hong suaksak ta in. Aw na inn na tate nong khapsa lei thupha, van thupha, a henen a tatan a kicing zaw in ah ka san zawk kum hong suaksak ta in. Halleluiah Topa, 2022 kum a dingin ah nangma nong hopihna, na kammal Lai Siangtho tangte Jesu min tawh ka muak uh hi. Mimal le innkuan pawlpi a dingin ah nong hopihna kammal hong suaksak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, hih Lai Siangtho kammal in ah sunin zanin nangma kammal ka lungngaih tawntungna hong suaksak ta in ah. Aw Pa Pasian, aw Pa Pasian, kum thak ni in ah nangma nong hopihna kammal hong suaksak ngiat ta in. Aw minthanna, vanglian, ukzawhna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Lungdam thu ko kawmin Jesu Khazih min suangin hih thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Happy New Year to you, ci-in la sa ziahziah in ah, tua tak ciangin a banbanin Lai Siangtho tangte hong sawk le cin maw. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to you all. Happy New Year, Thang Boy. To you. Happy New Year. Happy New Year to you. Happy New Year. New Year to. Innkuanpihte a ding kilaksak thei e. Happy New Year to you. Oh, Happy New Year. Happy New Year to you. Happy New Year, sa sa la.